Nagmimirar na close sa solved case. Anangyaring panggagadana sa sarong 15 anyos na daragita dumana sa San Pedro kaining syudad ka nagtalikod na simana. Ini pagkatapos na magsuko na sa pulis na suspect na si Mark Francis Fabiliar Ibuela, 18 anyos, sa pinsan man sa nakan biktima. Huli naman asina hulita magtugang an sa indang mga magurang. Sabi mayo man hindi pinagkakaintindihan an magpinsan alagad nagpunsa na ana pangyayari kan Daklago ni Crisel. Ana suspect nin aranghita na pinagtamaan sa lalawgon. Ana suspect na iuman ang naging rason para pagtatagaon hasta sa magadan ana sa iyaman sa nang pinsan na si Crisel. Sudma sa ipinaapod na press conference ni Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausyan kana Iriga City PNP pigpresentar man sa media si mga naging proseso sina kung paano ninda na identify na akusado na kung nasain nayuan kagibukan na krimen na sasadari man sa nakaning tao nayuan na biktima kung nasain na pig-ako ka na o ni Francis na siya na nakakomiter ka na kasalan na basado man na sa prosesong ginibukan na Iriga City Philippine National Police. Asina ngunyan ana akusado ang suspek na hampang sa kasong murder in relation sa Republic Act 7610 na ngunyan nakaditinir sa Iriga City Philippine National Police. Daw gunta si mga naging partikan pahayag ni Police Lieutenant Colonel Hausyan. Ginawa niyo rin kailangan ng yung charge na kanya, yung charge na kanya mamaya after this kasi we're waiting for the death certificate being signed by the attending physician. Then we will file the murder case against the suspect for request na po siya. So we will consider this as solved, case solved kasi identified, filed, and he was arrested. Next. Na parte ka na mga naging pahayag ni Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausyan. Barreta Express.